Angtong along neli ke dodoi, J.I. Kathar alongsi doi. Angtong aphan neli nangkethan dakpo. Neli keduk angtung ikuli si Angtong ke drama chot, isi natok khela lake. Mane neli ke Angtong along adung tungte. Neli ke J.I. Kathar alongsi doi, athe Angtong aphan ta J.I. Kathar si kahikai. Akahini kopisi keklem nangji ma, pirthe along kapachun nangji ma ke Angtong aphan ta J.I. Kathar si kethan chot. Non J.I. Kathar along pen training, policy, aniyom niti chini-et amat alangli arleng ethe char-i. Ne lapuson keklem-i puke Angtong ta chokche. Mane neli ke Angtong along adudi. Mane neli ke J.I. Kathar alongsi doi, APHLC alongsi doi. APHLC asonthot kamatha keme ke pirthe along kethek ketheng le penang neli ke. Non hal ASDC pen nangparplot pen ako kevang thro party ke APHLC pen akeme ke thek kethek long la. Angtong dahou la aphrang sok ta chinipo, Karbi Anglong arat atum an ta chini thaipo, seta neli ta pu nangkokpo. APHLC along chokche pule nangpunon, ne pule nangpunon seta neli kipu-i abang lahelo. J.M. Hanse ta APHLC pu chi-irnek chi-irnok, election esek chon hekhek, ha chiluchok. Lata kamthang arore. Ako non Rajen Timung le porthalo lata drama lo. Lata hau BJP along poisa cholai ampo, election apor chon hekhekpo. Halata kam chunche. Election hora, election a vote ane ha BJP han chipipo. Nda rat atum abang ke Rajen Timung me-o pu tin abang dei. Kachinine atum ke vak ande atum pu abang dei seta lake. Neli der matha ke chokche. Ma lake ilitum manghu nangne Karbi akhei emethang alongle, ephelang, ehem erit. Lake chepanghu nangne, chepaningje nangne lake methang. Kemesenji aphan si kar-i abangphutin atum ta ning do pulote APHLC han pahai nang lake J.I. Kathar ke inut thekser ta lapulo, ako thekser choda det alilo. Lapen akethek ta dolang mene, J.I. Kathar pen akethek ta dolang mene seta aning me alam ta lang nang. Aphrang Semson Sing Ingti ke lake thang ASDC ta kali, Congress ta kalilo, alangli ke kopilo Karbi Adorbar pensi district kevan abangphulo. Te non pu an, an arji keding lo keklem. Karbi Anglong district vandet pen non pu an ke chinine, Karbi Anglong arat aningkan ko-an lo district longdet pen. Semson Sing Ingti asopo, asopi, Semson Sing Ingti ke lake Karbi. Kepu-an ke lake Hindu, Honghari, Christian jat ta plaklo. Adon arap det chelangvetji aphan ke lo, Karbi akhei an aphan ke tam tuluhi pen ingthi-et, cham-et si lahelo itum kasu ko ho, lale chonang ho dei, non pini pen ke la itum kasu lo pu tuluhi pen, tam tuluhi pen cham-et si, lake itum kasu lo, itum ta non chepame nang pusi van pamelo. Non Tuliram abang ke kapeter si kapasa-ur thomkep si lahelo itum kasu. Ako kapasa-ur dunthu le thot abang ke Rajen Timung pen Angtong Ingti Kathar abang ke amethang ahi si akasu long bit thula. Bi chuche ta lahelo nangkasu ko pu. Komat lake cholang. Lapu-an kapasa-ur ke, kapasa-ur dun abang dokok.